Meitei Loumee Singhi Low Panba Yanaba Thorang Numitarani Manunda Mari Lenaba Singna Shindrabadi Loumee Singa Lunina Akanba Khongjang Changshinnaba Shem Sare Haina Kokomi Farmers Wingi Meitei Digi Thamnakli Bishnupur District Manukjan Batinungai Makhamaning High Canal Mathakta Ngarang Meitei Adongi Loumee Singna Low Khoiba Changbada Central Force na Athingba Pirakiba Aduga Mari Ledina Kokomi Farmers Wingi Convener AB Alangbamna Luchingba Team Amana Ngasi Mafamatuda Haktingnan Chatuna Yingsin Cray Yingsin Khongchad Aduga Mari Ledina Kokomi Farmers Wingi Ko Convener Conthosum Toibana High Tinungai Ki Hek Maning the Lariba Hauta Khulgi Kunja Singna Kumlaklaga Low Panba Yanaba Shem Sabadi Yaraga Meitei Asum the Lariba Meitei Loumee Singna Masagi Lofum da Changduna Low Panaba Shem Sabada Central Force na Athingba Pirakpa Haibasi Michang Mikai Naibagi Thune Khongjang Englishingani Kunhumdogi May Ohumdagi Hokiba Irang Asina Maram Oidaka Ngasifauba High Canal Ge Mathakta Low Panba Yadna Leirakli Low Panba Yadridi Jinjakaramna Putokani Loumee Singna Low Panba Yanaba Shem Saba Sida Athingba Pirakpa Haibasi Kokomina Akanba Mumda Condemn Tawi Kokomi Farmers Wing ka lenga ka punna seminaki ba monitoring committee numit tarani ke manungda revive tawgadabani Meitei Loumee Singge Low Panba Yanaba Thorang numit tarani ke manungda mari lenaba singna Shindrabadi Loumee Singa Lunina Akanba Khongjang Changshinnaba Shem Sare haina mahakna makataki Jaga sida lo khoi ba changmada buffer zone ni haidna khoi gi leiri ba changandre aduga mangda leiri ba sigi lofam mayam ji dadi thamnadana periphery de leiri ba singmi isinau singdi khoi ba amadi lo parna bi dok maning tawna moi free thari ba ai khoi ji karamba jati no ba lamdam ji de leiri ba ai khoi gi miyam sibu tongan tongan ba community tongan tongan ba khaido holaka na makhoi kangbu sina changba yai Meitei ni changba ya de haibagi thoksil jidi yamna condemn level oi wafam mi ai khoi na ai khoi gi irandom ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯁꯤꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯧꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ